Shalom. Parhalado hakabijalan ruas Cimahi, pasatut sudah ruas, do tamu nomor minggu sadarion. Selamat datang, soninang aman-aminan nami, naman do permingguan melalui live streaming. Selamat beribadah ma dihita. Marende mahita sian bukuende nomor tolu, ayat sada 1 ayat tolu. Puji Jehovah, Tuhanku, puji ibadah kami, tanah sesudah doa berharu, naik pujianmu basanai, sito pada daging kondipe, ikon dipuji sasuni. Haleluya, haleluya. Budi jomado dana sana, jalan aku tanoi, tahi nape lahodo moja, molo di bodo tanomani, dan mahasonangaki, debata doa posaki. Haleluya, haleluya. Mertua halata ironinya, ni debata tanobari, akan ahom manaposeao, di Jesus Kristus Tuhan tai, molo debata doamu, dan adong murah tuamu. Haleluya, haleluya. Mari hite-hite guarni de bata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni ton di perbadia, na tumo palangi doh tanoon, amin. Songonon do di dok Tuhan Yesus, lehonon niya mamunar na di banua ginjangi do ton di perbadia,
tuakkan namangon di hossa, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, amanami na dibuan ginjangi, useho matondim na badie tu habistaran na siyak koi tu salut huriam, asalam rarat jalalam hot hatam na badie di tonga-tonga ni hamion, leon mahiras ni roha di naposom manjami tahun hatam, asalam pita jalalam ganda huriam na badie, patok tong mahut rohanai mangoloiho, saat ro di ujung ni bagasan hapor siaon nature, marhiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Marende hitas yang bukuende nomor 120 sada, ayat sada, dohot ayat 2. Tangihon hamu mapatik ne debata, ima patik perjolo, satu patik paupaton. Patik perjolo, au do jahu pa debatam ninna debatatta, dang jadi marakuk au bainonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu manang ahan na di benua ginjang, do na di benua tongaon, ro di bagasan aek na di torunitano, yang gotungga bisi sombaon, manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon guarni debata yang go suture dalanna ay ona humna do sogot akkana marsineang di guarna. Patik paupaton ingot hamu mapabadiaw na rimingui di naunomari maula hamu na saulo siulamu alai yang go ari papituhoni ari para dedani jahuba debatam doi. Dang jadi homangula anggo di ari dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halak pe na mangibati hat hutam. Ay di naunomari do ditop padebata langit do tano do laut do nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni. Di baheni do
umpain na di pasu-pasu de bata Jehovah ari para diaran nai jala di parbadiai imas hakna rak mangidogogo mahita tu de bata lau mangulahon pati nai ale Tuhan de bata sai pargogo imahami mangulahon nahombar tu pati mi amin. Tabigema vokal grup seksi perempuan.
Marende mahita sian bukuende nomor 176 ayat sada dohot ayat 4. Maukah surga di bawah di bawah roh Yesus, maukah hidup di bawah roh Yesus, maukah hidup. Tatopoti madosatta tuada poni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan, para sirohami dahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajahaton dohami tubu, jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian, saluhut dohami manimbil sianak ke dalammu, masai godang do pangaleson nami di patikmu, alai ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan di basam dohot asini roham, sayunang paingot-ingot akadosan ni haposon nami dohot pangaleson nami, saya ingot mahami hombar tu asini roham dohot denggan di basam, ala ni guarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi, amin. Tabegema hata baga-baga taringot Tuhan sani dosatta. Songonondo hata ni Tuhan Jehova. Nunga diar sahiwa umar hite sianak kadosam. Jala nunga dilojai huwa umar hite sianak hajatommu. Au tutu, au sandiri manalesei akka pangalosomi ala ni hadiriyokku. Jala dang be hupa ingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debatan na di ginjang. Amen. Tabegema kor ama eksaudi.
Marende Mahita, Sian Bukwende nomor 770 ayat sada. Sonang dia puanaho di tangan walaupun suruh tuna sonang dia puanaho. Hatani dibata turut epistel di hari mingguan imana tersurat di buku Sada Petrus bindu 5 ayat onom 1 ayat 10 tajahama namar sikat sorin. Atong patutoru hamu madirimuna tutoru ni tangan ni debatana gogoi asa dipatimbo hamu ditikinai. Kamu mana sana hinosoni rohamuna tu debata hai disarihon dohamu. Torang marohamuna dungo mahamu nama otao do alomuna si polisi songon babia nama rawang mangalului si mondutonna. Kamu dang tarbain sus nang tuak kahanggimuna na di pertibion. Alai anggo debatana puna salut asini roha nong menjuhamu tu asang ponnai namonang namanoktong doi di bagasa Kristus pauliulionna pahotonna jala patogonna duhamu dung jolo di tau kamu satokin hapor suhoni imasakna martua duakana tumangihon hatani debata jala nau piopsa amen. Tabege makor ama Joshua. Ada dua.
Marende mahita sian bukwende nomor 700 ono polisia ayat sada dohot ayat 2. Tude bata do palkirimu kita mengawangi imanano apa sakit totong diramu timataki torope Tahatindak ko maha porsiaw tay, songon na hinatindak ko nidong atas sa porsiaw di sandok portibion, rak mahida mandok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumupalangi do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuon nis, nagabagabiya siya ton di parbadia, andorang suhabuhan, ido tuhata, na tumaon na bernit di panguman ni Silatus, na mate terbajal do ibana di haupinar silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo lau hundul tu siam ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pai mamulak soko tu tanoon, manghumi halak na mangolu do na mate. Au porsia diton di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato panihala Kristen akan na badia, doho dihasasan di dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangolu do sogot daging halak naong mate, doho dihanguluan na sora suda. Amin. Kabege matikting na masa do pamasaon di huriata. Tikting namasa di tonga-tonga ni Minggu Tasadarion di Minggu Eks Saudi 20 Mei 2020 tolu nomor lapatan Eks Saudi saitangihon ma suaraku ali Jehovah tersurat di Pesalmen 27 ayat 7 jalan agabe topik Minggu Tasadarion ditangihon Jehovah do soarani bangsona. Na perjulu bagian koinonia 2.1 sermon parhalado. Sermon parhalado pada hari Selasa 23 Mei 2023 masuk pukul 17.00 WIB. 2.2 sermon WEK
Hari Rabu 24 Mei 2023 masuk jam 19.00 WIB. WEK 2 Keluarga Besar Opu Ramos, Jalan Lurah Cimahi. WEK 4 Sintua NTH Pardede Boru Sirait, Jalan Cihanjuang, nomor 46 RT 03 RW 03. WEK 6 Keluarga T. Lubis Boru Pakpahan, Kampung Cijamil RT 003-007 Desa Ngamprah KBB. WEK 8 di rumah keluarga Nyonya Simajuntak Boru Sianipar, Komplek Lewi Gajah Permai Jalan Palem nomor 5 Cibeber. Untuk hari Kamis 25 Mei 2023 masuk jam 19.00 WIB juga. WEK 1 di rumah keluarga G. Siregar Boru Sianipar di Asrama Basis. WEK 3 keluarga SM Simamora Boru Sinaga, Gang Karya Muda 2 nomor 131 Pojok. WEK 5 di rumah keluarga Nyonya Insinyur A. Tambunan Boru Simatupang, Jalan Dayang Sumbi Dalam nomor 28 RT 0405 Sangkuriang. Di WEK 7 di rumah keluarga RD Panjaitan Boru Siagian, Komplek Cilame Indah Blok D nomor 7. WEK 9 di rumah keluarga Nyonya Nababan Boru Siagian, Komplek Puri Kahuripan Blok G nomor 10 Tani Mulia. Yang berikut bagian 4 diakonia. 4.1 iuran diakonia. Pada hari ini Minggu 21 Mei 2023 gereja kita akan mengumpulkan iuran diakonia. Dana yang terkumpul melalui program tersebut akan digunakan untuk keperluan diakonia sosial gereja kita. Penyerahan melalui amplop yang diantarkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua. Amplop sudah disediakan di depan gereja. Mohon nama dan WEK-nya supaya diisi. Bagian kelima, pemberitahuan 5.1 ibadah Pentakosta pertama dan kedua. Pada hari Minggu 28 Mei 2023 adalah hari Pentakosta pertama atau peringatan hari turunnya Rohul Kudus, Pesta Perjolo Perningotan Ari Hasasaor Nito di Perbadia. Gereja kita akan melaksanakan ibadah seperti biasa dengan 3 kali ibadah pagi, siang, dan sore. Bagian kedua pada hari Senin 29 Mei 2023 adalah hari Pentakosta yang kedua atau peringatan hari turunnya Rohul Kudus. Gereja kita akan melaksanakan ibadah masuk pukul 19 atau jam 7 malam 00 WIB dan dimohon kepada seluruh pengumuman kur untuk mengisi kurnya di Pesta Pentakosta yang kedua hari Senin. 5.2 Perheheon Seksi Paropuan. Pada hari Minggu 23 Juli 2023 akan diadakan Pesta Perheheon Seksi Paropuan HKBP Jalan Lurah Cimahi dengan kegiatan sebagai berikut. Yang pertama, lomba fashion show dengan bahan dasar ulus. Yang kedua, seminar tentang paropuan, tema dan narasumber menyusul. Penjelasan tentang arti dan yang ketiga, penjelasan tentang arti dan penggunaan ulus dalam adat Batak, narasumber juga menyusul. Adapun peserta lomba, kriteria penilaian persyaratan lomba serta hadiah adalah sebagai berikut. Yang pertama, peserta adalah semua anggota seksi paropuan, naposo, remaja, dan sekolah minggu. Yang kedua, peserta menggunakan bahan dasar ulos. Yang ketiga, kriteria penilaian meliputi keserasian gerak dan kreativitas memodifikasi ulos menjadi baju. Yang berikut, hadiah diberikan kepada juara 1 sampai juara 3 dan harapan 1 sampai harapan 3. Dimohon kepada semua anggota seksi paropuan untuk berpartisipasi dalam kegiatan tersebut. 5.3 Sumbangan pembangunan. Gereja kita mengucapkan terima kasih banyak kepada Inang keluarga Nyonya A. Tambunan Boru Simatupang WEK 5 yang menyampaikan bahwa pilun untuk pembelian lahan sebesar 10 juta rupiah
disumbangkan untuk pembangunan gereja kita. 5.4 pemesanan buku. Gereja kita akan memesan buku Ipola, Pajonok atau mendekat, Jamita periode Juli sampai dengan Desember 2023. Bagi jemaat yang ingin memesan Pajonok atau mendekat supaya menghubungi sintuawetnya masing-masing paling lambat 3 Juni 2023. Songoni mamanginang tikting namasa di tonga-tongani huriata di bagasan tikion Tuhat tama madongani hita saluhutna. Shalom. Shalom. Marende hita sian bukuende nomor 470 sada ayat sada 1 na uhut mata pasat piliata pilihan sada A dohot sada B. Martang yang mahita, dami ni debata na sumurung siyan saluhut na roha, iba mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen.
Barita nauli nagabi jamita di parminggota di Minggu Eksaudi ima di tanggal 21 Mei 2020 tersurat do di 2 Samuel bidu 22 mamu kami sen ayat 1 ayat 7. Marsika soring mahita majaha. Dungi di hataon si Daud ma tu Jehovah akka hatani Edeon diari dung na pinaluan ni Jehovah ibana siat tangan ni saluhut musuna dohot siat tangan ni si Saul. Debatado partano batu aku marhaposan tuibana doau lobu-lobuku dohot taduk ni partuauku paro dingodingaku dohot hapor rusaku si partupak di au ibana palua au sian uhum gogo. Nunga pola dihaliangnya aka obak ni hamatean au aka sungai ni hajahaton manonggoti au. Sude mahitayat pitu jadi dinatar gogoti au hujau do Jehovah jalahu pangia rangguku tu debataku jadi ditangihon ibana suaraki siat jorona jala tolhas angguki tu pinggolna. Ima sahatna sonari masuk mahita tu sada minggu na margoar minggu Eksaudi. Minggu Eksaudi tersurat dui di Pesalmen 27 ayat 7 namar lapatan saya tangihon ma suaraku ale Jehovah. Jala songon topik ni minggu manang topik ni jamita di bagasa sadarion ima ditangihut Jehovah do suara ni bangsona. Tuhan mendengar seruan umatnya. Dihita namar pungu di bagasan partikianon na pasti bolo tajanak kiningan 2 Samuel 22 ayat 1 ayat 7 on. Totu boy masimpul honota di bagasan ni bahwa memang sudedo jolmai hea mangadopi aka parsorion. Sudedo hita hea mangadopi aka parsorion. Dangadong hita naso hea mangadopi aka parsorion. Jala memang ikondohonot tado dang mardia ibar aka parsorion nama sadi tonga-tonga ni aka jolma. Baik na pogos, baik na mora, manang na nagale pei, manang na margogo pei, manang na marpangkat pei, manang na naso marpangkat pei, manang na matua pei, manang na naposo pei, na pasti amang inang sudedo hita mangadopi aka parsorion. Jala parsorion ni totu boiro beringota mar siasinga-singa dui. Si pata do parsorion ni tadopi aka hamaolon jala si pata do ikon ado pata na memang ikon si pikiran jala si pata do ado pata kahasusaan jala si pata do aka ado pata aka parsahiton. So do na ni natabereng di bagasan turpukta sadarion. Raja Daud nakpe sahalak nang jinoni debata. Gabe sahalak raja na pinilit ibana di tonga-tonga ni bangsa Israel lau manggatihon si Saul diadopi ibana do hamaolon sian si Saul. Diadopi ibana do hamaolon
nang sian yanakonna dia do pihibana do hamaolon sian bangsa Filistin dohot akka lan naasingi. Alai hamuna kamang do tamuna kainang boy berengota sianion atar songo dia do hamaolon na dia do pani Raja Daud di bagasan turpukon. Memang di ayat 5 dohot ayat 6 di dokod do nunga pola di haliangi akka obak ni hamatean au akka sungai ni hajahaton manonggoti au nunga pola di haliangi akka ratte ni banuatoru au dilukupi akka jorgong ni hamateani au di patuduh do amang do tamuna kainang balgani hamaolon na diadupi si Daud apala di bagasat turpukon secara khusus nakiringan ayat 5 1 ayat onomi totu molo si Daud mengadopi ayat 5 namasa di ayat 5 dohot di ayat onom totu hitape amang do tamuaka inang hiado taadopi namasa si songoni alani do hamuna kamang do tamuna kainang molo hiado tutu taadopi obak ni hamatean sungai ni hajahaton manang dihaliangi akarate di badua toru hita dilukupi aka jorgong ni hamateani hita na pasti ikon kembali do hita tu bagasan pangatu siota buharo tutu isedo Tuhani di bagasan ngoluta on managabe parjolo berengota. Siapa Tuhan bagi kita saat ini? Isedo Tuhani di bagasan ngolum amang inang ditiki di haliangi obak ni hamatea kita adong museng sungai ni hajahaton manonggoti hita di haliangi karate ni banuatoru hita dilukupi aka jorgong ni hamateani hita saunari yang menjadi pertanyaan siapa Tuhan itu bagi kita hamuna kadongan anggo si Daud jelas do ibana madokon marhite ayat 2 1 ayat tului jauh baru dolok diau dohot haporusakku jala si palua au debatado pertanu batu aku marhapo satu ibana doau lobu-lobukku dohot taduk ni partuauku paro dingodingaku dohot haporusakku si partupak diau ibana palua au sian gogo. On mana songon sada kesaksian ni Raja Daud marhite ayat 2 1 ayat tului bahwa memang dohonot tadi si tanpa campur tangan Tuhan hidup kita tidak akan lepas dari maut. Hidup kita tidak akan lepas dari penyakit. Hidup kita tidak akan lepas apa yang disebut dari akal masalah na taadupi apala di bagasan tikion. Dina dihataon ibana kiringan marhite 2 Samuel 22 ayat 21 ayat tului diokuhon ibana do na debatado na mangodihon ngoluna na debatado na margogoihon ibana jalan na debatado amang do tamunak kainang na pamunakon ibana sian gogoni musui jala posdo rohani si Daud na debatado na hagabe haporusatna songonido nang hita di bagasa tikion hamuna kamang do tamuna kainang asa molo tadok nak kiningan isedo debata di bagasan ngolum ikon dohono tado debatado
nagabi parguguokku. Debatado nagabi haporusakku. Debatado nagabi dulu batu diau. Jala debatado na paluahon au. Debatado partuaokku. Paro dingodingakku. Si partupak diau. Jala debatado na paluahon au. Sian uhum gugur. Buharo bahenut ta sa mampu hitam madokon on. Bato tu ikut jolo tohodo jala ikon hapor siotado bawa debatado na toktong na mga linggo mihita. Molo sa ta hapor siado debatada memang dang boy doonot ta songon na idokon ni si Dauton debatado dolok batu diau do hapor sako sape tu ayat tului. Jadi akka halak na jauh-jauh tu debata imana memiliki haporsiaon natang ibana dang murah-murah ibana sumurut dang murah-murah ibana khawatir dang murah-murah ibana madeli dang murah-murah ibana mabiar alania ha ala dia tu si ibana do isedo debata di bagasan ngoluta. Amin. Jadi harus memiliki keyakinan dan kepercayaan. Tuhan ido paro dingodingaku. Napaduahon namang do tamuna kainang di arah turpukodo tuhita. Tu dia jala tuise do hita jauh-jauh. Molo masa akaha maulon di ngolutan. Amolo aka tabereng memang di bagasan ya ini merupakan satu kemajuan amang inang. Adong do kan padohani aka jolma di bagasan tikyon hiling dulu ninna. Lapatanna merdalani majo. Ya. Baru memang boido hono tradisi ya denggadoi. Ba mungkin papuas na di bagasar rohana manang na manadikon akahol solsoni rohana makanya dia pergi healing dulu. Alay arong do memang amang do tamunak kainang tu dia do jolma tu dia do hita molo masa akaha maulo di tonga-tonga ni ngolut taon. Arong do memang na papuas rohana marhite na marmetsos ibana. Arong do na papuas rohana ngapuas rohana molo di hataon ibana hakahol solsoni rohana mar Facebook ibana manang namar Instagram ibana manang namar media-media sosial na asing ibana di papuas ibana holsoni rohana tu medsos namasa di bagasa tikyon. Arong do memang jolmai amang do tamuna kainang papuas son holsoni rohana tudongan na jolma. Tudongan na manang tu keluargana, tu kerabat na, tudongan sapunguan na. Arong do memang jolma na sunguni. Alay di dok mamuseng marhite hata panutup. Holat tuhoro da eda upabua holsoni rohakon sotung bocor sotung gabe di pabua-bua hotu hala na asing. Dia merasa puas ketika dia curhat kepada temannya. Alai hamuna kadongan anggosi Daud di bagasa tikyon memang ikut dohonot tado marhite ayat 4 Sai hupa jauh-jauh do Jahoba natamasi pujioni jalamalua maau sian akka musukku. Panggil Tuhan jauh Jahoba. Ala memang buasa ikut jawota Jahoba. Di dokod do memang marhite Psalmen 50 ayat 15. Jala jauh maau jumpa di ari hagogotan asa hupaluaho asa dipuji ho au. Jadi boido hita majau akadongata berdiskusi taringot tu akana masa dihita boido hita healing silakan, boido hita marmedsos silakan. Alay ingot amang inang dang nagabe mga leon jalan keluar
di bagasan ngolut tahun. Alai okuhon songon nabi ni Raja Daud marhite ayat opati hujaudo jahobana tama si pujioni jadi malua maau sian akka musukku. Na parpuri amang do tamunak kainang di bagasa turpukon di arah do hita ditangi ternyata ditangi honde batado jauh-jauh ta. Ditangi honde batado jauh-jauh ta. Jala memang nakiningan idora natabereng aka korri paduan suara manang vokal grup ni seksi parupuano nate di tengah ombak dan arus pencobaan. Alai di boto hamuna do latar belakang ni iamang do tamuna kenang di tengah ombak dan arus pencobaan. Di boto hamuna do kan? Narong do paduan suara hati haing. Lao halaki neng maddohoti festival. Jadi di tengah laut nasida memang jarak ni nanang si tujuan non hira-hira 15 kilometer inna. Jadi borhat manasida anggo dimulai memang anggota paduan suara on memang boy dohonon mardala doho dengkan. Alai di tongan laut ninna bato puma pitor ro alogu jalan yang karma ninna kapal nama buan nasida. Alai anggota paduan suara on memang boy dohonon ya namanya manusia sudah pasti panik. Jadi arung maninna skoci di nasida di leon ABK on skoci sada may di ABK ima marhite dohot akan akodana sada mau ninna di paduan rombongan paduan suara on. HP hamuna kamang do tamuna kainang ba guarapi aka paduan suara dang dia tusi nasida tu dia memuseng arah ni skoci on laho mabuan skoci on HP ba boy dohonon tokinai pitur har mamuseng kapal ni naung dipatur nasida tu skoci betua ni mak ni narohani nasida. Nah pergumulan selanjutnya adalah bagaimana skoci ini bisa pergi ke pelabuhan. Alai ala so di boto nasida dangadong kompas jaladang di boto nasida songo dia mengemudikan ni ujungna ope skocion gabe moleng-oleng mamuseng alai di arahon guru paduan suara on ma songonom maiba ayang gopala ay molo say panik dohita ba toturo mamuseng mara bolon tumago mamaredde hita ninna. Jadi Roma dongan na anggota paduan saron naritik doho hita nga di tengah asona ancaman maredde dope nimmo. Alai pos dorohani guru paduan saron daong ninna. Onna madalata memang hita berada di tengah-tengah ancaman. Alai ba tapapos maruhata tu debata maredde mahita ninna. Maredde ma guru paduan saron dungi museng mangihut ma adong anggota na asing, mangihut ma museng anggota na asing. Dungi gabe lengkap masude nasida mangedehon ede di tengah ombak dan arus pencobaan. Itu latar belakang ni ede itu bana gabe dianggap paduan suara ima bahwa odo festival nahuado pihami. Ketika kami berada di keterancaman, kami ternyata diselamatkan oleh Tuhan. Jadi nak kiningan songonido nang korni paduan suara ex Saudi. Nama mes tahun hari ulang tahun muna do hamuna sadarion. Alaminggu ex Saudi dah sauda sadarion. Balas doro hadisi makam mahitan noda. Amin. Itu dah na baru naeng ex Saudi na palapas de batu jamita di bagasa sadarion senaro aku na ulang tahun do nek kalakon ale uteba jonno kalakon naro aku. Dan na ulang tahun kamu nakan ale ala memang kebetulan minggu ex Saudi. Nah, so ini nak keningan Joshua ya, Kor Joshua yang memang mengajarkan kepada kita
bahwa kita harus menang dari pertentangan. Ya, menang dari pertentangan. Bahwa ada kurmuna tu depo tanggal lopa ati Joshua. Asapit termal lapa-lapaan no di depo ki. Akama mana isun bah jago do hapik kalakon ninna. Bang apostro hanamin no nati tanggal lopa Juni ikono do kurmuna. Sapi teruan no subangan ido maksud tu. Sapi teru mengalir akadada tuhitaan non ate. Ya amin. Baidu kulianot taman non rohata tu sietong asay torsayon bohini de bataon. Idunya na cugarina tek Saudi do Joshua na tergabung de seksiama ala na membangun do hita amang ido banagabe subuh hita dohot festival kur na di Jogja di Bulasia tahe amang seksiama ya di Bulasia. Alai au yakin memang hola dipadukan yan seksiama on narohaku. Bebe tak biharu neng juara sada hamil naro alena kengan mantul do hamuna Saudi dohot Joshua namar korinang seksi parupuan on alani jamita namangolu doi jala di bagasan na jauh-jauh hita tu debata di arahot turpukod do na patuluhon di tangi hot Tuhanido jauh-jauh ni akka na porsea. Iba natabereng nakiningan marhite turpukta sadaryo di tangi ho debatado jojo ni akka na porsea. Jadi papos roham amang inang di tangi ho Tuhanido hoy huim di tangi ho Tuhanido jojo mi aha na dia do pihita di baga satikyon di tangi ho Tuhanido jojo tak ditanya Tuhan itu hui-hui tak. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Berek kamu makan ngapitor dong inang nyonya tambunan ya baru si matupang boha naroha do tikini amang boharo bayanon namin non mangalunasi pilunon sementara pembangunan songono dopin naroha. Tapi Tuhan itu baik. Tidak ada mustahil bagi Tuhan. Bah mungkin digerakkan Tuhani rohani inang nyonya tambunan borusi matupang di baga setikian ba mudah-mudahan akar ruas nasing basai digerak ko Tuhan di baga setanya tak asa ba parsidohot na sida songon inangi alana memang sada pergumulan dood dihita bohado Tuhan membangun kami di baga setikion bohado non pilunon senaroha alay batu pado saluhut na di bahit Tuhani. Imam molo jauh-jauh hita tu debata jauh-jauh doa ibu tamu nadui atai deh hojo sahali dah sada dua tolu ya jauh-jauh doa Tuhan sai tok tong manatapang na mga lusiaka alu-aluku na mga lehonaka nariko tidingolu siganu pari nang pemamolus hasusaan sayurupan na dotok tong manaodi posdorohaku tok tong di Tuhan debataki ibana dotok tong haporusaku oma eksaudinaya oh Tuhan tangihon masoaraku oh Tuhan unang tundal honaw na jauh-jauh bereng ma pardalan aku saleleng ngoluku ajari
marhite to dimi asa say toktong mardalana di lomoni rohamu. Di minggu eksaudion diarah Tuhan ido tuhita joma Tuhan ing joma Tuhani jumpa di hari hagogotan ho asa dipalua debata ho asa dipuji ho debatatai jalamar hapo satu Jahoba maho sian nasarohan unang marpangusadeako tu pikiranmu sading Peuda tulu ayat 5 amin. Martang yang mahita melihat ali Tuhan di pasa rohanami tuho apala di bagasa tikion di arah kodo Tuhami marhige minggu eksaudi say tangihon ma ali Tuhan suara nami jala marhite minggu eksaudion nagabe si pergumul honon nami ali Tuhan ditiki adong akana huado pihami si pata dang hujau hami guarmo nabadiai alai si pata say lalap dohami di pikiran nami say lalap dohami di gogo nami say lalap dohami nang di parsoryon nami gabe lupa hami majauho alai di bagas sa tikyon hujau hami ma guarmo nabadiai marhite na toktong dohami na porsea alai Tuhan di bagas sa tikyon martang yang dohami di bagasan obason ima tu akka ruas di huriam na mga lehon rohana ali Tuhan ima marhite inang nyonya atambunan boru si matupang wek 5 naong mga lehon sada sumbangan marhite naung dihapus pilun santonga-tonga ni huriami ale Tuhan dang huboto hami madok mauliate tuho di naung di ukaporohani inang nyonya tambunan boru si matupang di bagasa tikyon nian tutu baru dope inangon di tadikon amang tambunan alay songoni mabalgani haporsyon di inanamion say toktong ma inanamion ali Tuhan margogo jala say toktong ma ali Tuhan pasu-pasu poparan na say toktong ma ali Tuhan pasu-pasu ng ulaon na leo di ba na pasu-pasu may marlopit gada asatung toktong bulus rohana jala toktong marhaporsyaon na tugu iba na tuarupanmu nabadi Tuhan Jehovah agka ruas ni huriam natongon di bagasa tikyon mga dopi parsahiton baik na madohoti live streaming hinorno ni parsahiton na mungkin Tuhan marminggu do amang purba inang borusilitonga sianwek dualu ale Tuhan hinorhoni parsahiton ni amangon gabi beribadah secara live streaming maamangon di bagasa tikyon Tuhan lehon mahamamalum ni parsahiton to amang purba inang borusilitonga di wekwalu di bagasa tikyon di begeno asida matutu jamita na mangulu tutonga-tonga ni nasida jala margogo ma nasida apala di bagasan tikyon ali Tuhan akaruas ni huriam na marsay gabi madohoti live streaming totu ali Tuhan posdorohanami na pamalumam mo parsahiton ni nasida manang na di rumah sakit manang na di jabu manang na maruba jalan pihak karuas di huriam gabi soro nasida marminggu tu baga sa tanga mo mapasat na hami nasida asa pamalumam mo parsahiton ni nasida ali Tuhan di baga sa tikyon pe marpangiduad do hami tu akaruas di huriam
na marulang tao di minggu-mingguon, tabay magajang ni umur tunasida, lehon ali Tuhan pasu-pasum tunasida. Songoni na marulang tahun pernikahan, sayhoma na mga ledame na sumurong dito nga tonga ni keluarga ni nasida. Aka pelean petutu ali Tuhan, baik pelean minggu, pelean tuhuria, pelean pembangunan, nang pinasat ni ruas di huriam, say pasu-pasu masaluhut na, baik marhite proposal, baik marhite sumbangan, perpuluhan dot akalana singi ali Tuhan, say pasu-pasu saluhut na ruas di huriam nang mga lehosa. Atong ali Tuhan, pasu-pasu hami di bagasa sadarion, mga sahon guarna mo Jesus Kristus, martangnya kami tuho. Amen. Marede mahita sian buku edepi tu 2 tolu, huhut mahita pasahaton iuran diakoniata tu jolo romahita. Tu jolo Tuhan sana diriku, maka kau bertulumu. Molodah oh Tuhan meringaran dia, diriku damarar kebei. Tu fokus pedison mana sodang tahe masih sasude ulan hui tondang bediriku togu matu nature tujolomo Tuhan segera aku tunduk domangoloio Tokong merdugoi hono mengulah honomo di roha Tupogos pedison menang sodang tahe masih gatutuho sasude Olan hui hutandang bedirikon togu nasu Tujolomo Tuhan tumar parang doa ikon ho hui hutototo Ayu mo totakas nama tuaroa nama medo di ngomukon Tumpogos pedison menang sorang tahe masih sasude olah hui hutandang bediriku togu matu nature Tatangyak kon ma peliata alide bata amanami na di banua gitjang hodo haroran di saluhut silelo na dengan dota solibasa na malutus
Hupasat tami masyan nanilehon mi Tuhami, pelen nami Tuho. Say jalo may gebe uap nausus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw parhasyak kami pilihan on. Pati bulon harajon mo dito nga to nga ni Huriam do di Portivion. Buhay marohanami marite dito dim. Asalam tadahami gorang ni silolon mi Tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate Tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sana dilehoni rodi pamatatu hasado dogoki rodi salut hartaku upasa Ale ama namin na di banwa gitjang sa pinorbadi amagwarmo. Sa Roma harajaon mo, sa isaut malo ni Roham, di banwa tongonsong na di banwa gitjang. Leon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Sa sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dong na mardo sa tuhami. Una kami to gitu pangunjunan, palu mahami siyan pangago. Mulak mahabudi baga sa dami, jalo hamuma pasu-pasu siyan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina Tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabuhina Tuho. Jala di pasauron madamena tutodim. Amen.